Bueno, awenochi nos t'ei, nos ta contento cu nos por t'ei awenochi pa hunto desaroya un estudio hopi importante entitula E ora of ora cu e prome angel grita, e ora di su huicio a yega. Dus, awenochi nos ta bay concentra riba e estudio aki, anto asina ta ta bon eri pa nos por pone bon atencion. Pasobra e mensahe, e estudio lo ta bai ta ègt bon pa nos rumannan, nos bishitanan, share tur kaminda pa tur tur hende por hañ'é. Nos bai den palabra di orashon, nos baha nos kabes. Tata di amor, awe nochi Señor, awe tardi na Kòrsou, tur e rumannan Señor ku a subi e Tata, I esnan ku ta subiendo, esnan ku ta biniendo un beki, Señor, apurá paso di kada un persona, Señor, sabiendo ku nos ta drenta un luna aki di yüli hopi importante kaminda e mensahe di e tres angelnan den forma di estudio ta bai wòrdu presentá tur e dianan aki, tur e luna, henter e luna aki di dor di diferente oradornan, Señor, ku ta bai presentá e estudionan aki den un forma profundo. Bendishoná nan tambe, Señor, segun nan tambe ta preparando pa e temanan ku nan ta bai trese, e studionan, i yuda nos pa nos por ta siñando, komprondiendo tur lokual ku ta wòrdu tresé i hinka nan den práktika tambe di nos bida, Tata. Ta ku mi mente awenochi, guia mi i abri kada un di nos su kurason, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta ready mi rumannan? Ok, awenochi ku ora bon e tekstonan ku nos ta bai lesa, tur tur hende tin mag di lesa tekst ora ku mi bisa, ok, ora ku mi um, puntra un hende pa lesa, kualke ruman por join lesa. Tur pidi, Dus nos tur por lesa tekstonan, pero souiso no tur pareu. Bon? Bueno, ok, nos ta bai e ora p'e. Tur ruman ku ke resa nos versíkulo ku nos ta bai habri kuné, Revelashon 14, vers 6 i 7, e teksto konosí pa hopi hende. Tur ruman ku ke les'é, Abenochi? Mhm. Sí. Ok, lo si numa. A ver la pantalla, ¿no? Sí, la mi pone bao. Mi tiene, mi tiene, mi tiene, mi Sí? hermano. Ok, ok. Esa nochi, i mi a mira un otro angel ta bula, meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é e gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Amèn. Amèn, amèn. Tremendo. Ok, dus kiko Beibel ta bisa nos? Nos ruman mira kaba di lesa hoy Revelashon 14, 6 te ku 7, i nos ta bai focus awenochi i awe tardi mas riba e parti den versíkulo 7, un parti so di dje, kaminda ta bisa pasobra e ora di su huisio a yega. Dus nos ta bai un tiki den dje awenochi, souiso e parti di tene Dios i duna gloria nos no ta bai den dje awenochi, pero sino solamente riba e parti di huisio. Ok? Bueno, dus nos ta bai nanan. E luna aki manera nos a bisa nos ta bai deal ku tur esakinan, pero ta paso a paso nos ta bai pasa den tur e tres angelnan. Ok, dus bo ta haña tiki tiki nos ta bai parti e kuminda aki pa nos no pega. Ok, dus nos ta bai diskubrí awenochi pa loke ta trata e siñansa bíbliko en kuanto di huisio. Nos lo bin komprondé ku tur hende, sin eksepshon di ningun hende, tin parti den e huisio. Ok, sea e hende ta kere òf e no ta kere, sea bo ta un Testigu di Jehová, katóliko, metodista, adventista, pentekostal, numa ròp, òf bo no ta bishitá niun religion, òf bo no ta den kristianismo ètòl, e punto ta, Beibel ta menshoná. ku nos tur tin ku paresé dilanti di e tribunal di shelu. E ta bisa bo, e ora di su huisio a yega. El a kuminsá. Dus, nos ta bai diskubrí esei awenochi. Oké, dus nos por bisa trankilamente na un hende ku ta pensa ku e si lo no pasa den e huisio, bo ta bis'el e palabra bisa e huisio a kuminsá. Alright? Oké, bueno, dus e ora ei e pregunta ta bin, dikon nos mester teme Dios? E punto numero dos riba nos handout, dikon nos mester teme Dios i dun'é gloria? Pregunta awenochi. Tin ruman ku ke kontest'é, dikon nos mester teme Dios i dun'é gloria? Den bo handout tin e versíkulo shete di Revelashon 14. Herbert. So te a traha henter e kreashon aki, ku nos ku tur kos ariba. Amen. Amen. Lo rosea den nos bida ku nos ta hasi riba e mundu aki. Amen, amen. Tremendo, mi ruman. Danki, mi ruman. Tremendo. Ke men dor ku Dios a krea. Right? E ta nos kreador. E meresé tur, pero tur honor i gloria. Tremendo. Ken mas? Dikon Beibel ta bisa nos teme Dios, dikon nos mester teme Dios i dun'é gloria? Mas ruman? Hm? Un hende mas ta durf, Eibert ta durf, Yanga, Wanga. Mi por sa, paso te ta e Creador, no? Ok. Beibel bisa bo teme Dios i dun'é gloria, paso ora su huicio a yega, adorá esun ku a kria shel i tera, laman i fuentenan di awa. Juist, juist. Tem se so meresé. Tremendo. Ken mas? Erotida. Nada no ta di nos. Tur kos ta di dje. Tur E kos. meresé. Juist. Tur kos ta di dje. Te meresé. Tin un ruman mas promé ku nos sigui? El a muri pa mi. Pasobra tur honor i gloria mester ta na e Señor. Juist, juist, juist. Ok. Anto e urgensia, e urgensia den versíkulo shete ta mustra nos tambe Basá riba tur loke rumannan a bisa hoy, pero huntu ku esei e urgensia ta poné, pasobra dikon e ora di su huisio a yega, ta p'esei e ta yama bèk pa hende teme Dios i dun'é gloria. Lógikamente den kombinashon ku rumannan, loke rumannan a bisa, pero e yamada ta pa teme Dios i dun'é gloria pasobra e ora di su huisio a yega. Oke, tremendo. Awor, Ban wak den Scritura caminda Bijbel ta papia di nos di un huicio. Right? Pasobra hopi hende, ma e papia cu hende, anto hende ta bisa, wel, no tin asunto cu di mensahe tres angel. Mi di cune, pero ta para scribi, versiculo shete tei, versiculo seis tambe tei, pero di no, pero Pablo no a prediká mensahe tres angel, nun dje apòstelnan no a prediká lèterlik e mensahe tres angel, dus awe nos tin prediká e evangelio i e evangelio no ta inkluí ningun tipo di mensahe tres angel, e mensahe tres angel ta simplemente un idea di Ellen White, un idea di Adventista, un religion en partikular, pero awe nochi nos ta mira ku den e versíkulo seis e ta bisa bo, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin e evangelio eterno. Right? Dus e ta bisa e ta tin evangelio, e ta papiando dje evangelio i den e kaso aki evangelio eterno. Alright. Ok. Ban awor ku mi den Dos Korintionan sinku dies, no te riba bo blachi, Dos Korintionan sinku dies, so nos ta bai wak avenochi dikon eigenlijk e huisio ta asina importante pa nos sa. Si Beibel ta papia di un huisio, Dos Korintionan sinku dies. Si, tin ruman ku tin e ku kier les'é? Tin ber pa tur hende. Heibert. Dos Korintonan sinku dies ta bisa pasobra nos tur tin ku aparesé dilanti di Kristu p'e husga nos. Asina kada ken lo haña su pago pa loke el a hasi durante su bida na mundu, sea ta kos bon òf kos malu. Tremendo. Ke men di nos tur, Heibert. Tin ku paresé dilanti di e tribunal di Kristu. Tremendo. Bueno, tin un ruman ku ke lesa dos Pedro dos nuebe? Nos ban wak dos Pedro dos nuebe. Ok. Ora bon, tur hende, tur, tur, tur hende mag di partisipá. Dos Pedro E ta nan dos. bisa, Anto Señor sa tambe kon pa reskatá e santunan for di tentashon, i kon pa e tene e inhustunan bou di kastigu pa e dia di huisio. Ok, ke men di segun e teksto aki ta bai di un dia di huisio. Ok, un teksto mas. Daniel, laga nos kue tòg. No, Daniel no. Ban Eklesiastes 12, 14. Mas duidelik ainda. Eklesiastes 12, 14. Mm. E ta bisa, Pasobra Dios lo trese tur echo na na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Amèn. Amèn. Ke meni Dios lo trese tur echo na huisio. Huisio. Juist. Ke men? Di otro palabra, tin un huisio. Tin mas teksto, nos no por bai kue tur, ok? Pero Beibel ta papia di un huisio. Dus ora nos studia Skritura, nos Beibel for di Testament Bieu, nos ta kue Eklesiastes, nos ta kue 2 Pedro, 2 Korintionan 5 dies ta Testament Nobo. Dus tantu e Bieu, tantu e Nobo, tur dos ta papia nos di un dia di huisio. A mire? Alright. Dus ta skrit, Bijbel ta bisa nos ku huisio lo bai tin un dia di huisio. Ok. Pero awo, e huisio, verdad? E huisio ta bai tei masha great mes, nos ta komprende, Bijbel ta siña awo, nos no por draai rond di dje, pasobra e ta skritura, e ta basá riba Bijbel. Pero awo, bas a base di kiko nos lo wòrdu husgá? Bon pregunta. Tin un huisio. Pero kon Dios lo husga mi? Tin ruman ku por bisa mi awenochi? Kon Dios, basá riba kiko? Kon Dios ta bay wak ku mi ta robes òf ku mi ta malu, ku mi a peka òf ku mi no a peka? Tin Su tin lei. algu? Abli? Su lei. Ok, mi a tende su lei. Bueno. Dus, nos ta bay wak awenochi. Tin ruman tin un teksto pa mi? Basá riba kiko? Santiago, ok. Unda nos ta bai? Den Santiago, kua kapítulo? Di ruman tin un kapítulo pa mi den Santiago. Mi ta djis bisa kuater. Hermana bisa kuater. Ok. Bisa, hermana bisa. Ota dos. Dos kuater. Dos dies. Ok, ban. Nos tin, hermana tin? Santiago nan dos dies. Sí, mi tine. Yes. E ta bisa Santiago nan dos versículo dies ta bisa, pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Ok, juist. Anto ta bisa tambe versíkulo 12, nos por lesa 12 tambe. Sí, ke ta bisa? Dale 12 tambe. Papia asina i aktua asina, manera esnan ku mester wòrdu husgá pa e lei di libertat, Pasobra huisio lo ta sin miserikòrdia pa ku esnan ku no a mustra miserikòrdia. Miserikòrdia ta triunfá riba e huisio. Sòri ku mi a bai djes tris. No, ta bon, e ta bon, e ta bon. Tremendo, pasobra e ta menshoná e huisio atrobe kinan, no? Ok, dus e ta, e ta bon. Di mes tin mas teksto, pero nos ta want'é na Santiago dos dies te ku 13, anto i nan nos a mira ku nos ta wòrdu husgá basá riba e Lei di libertat manera ta bisa kinan, e lei, e dies mandamentu. Boso te ta husga mi si mi a peka òf mi no a peka. Di bèrdat, te ta mustra mi ku ei mi bida ta di akuerdo kuné òf mi bida no ta di akuerdo kuné. Orait, dus e lei ta bira e kódigo di e huisio. Mesun kos den e mundu terenal akinanan, si mi hasi kualke kos òf abo hasi kualke kos ku nos tin ku paresé dilanti di e tribunal akinanan riba e mundu akí, nos tin ku wòrdu husgá basá riba e lei di mundu. Ok, nan ta wak segun e artíkulo, artíkulo tal, ok, akinan bo a faya, ok, nos a gara bo ku tantu por shento di, ok, droga, dus esei ta nifiká ku bo ta haña 20 aña kastigu. Etcetera Dus basá riba un lei. Si no tin lei, no por, bo no, bo no por, bo no por kai será. Bo no por wòrdu, bo no por sen, wòrdu sentensiá. Ok. Bueno, ki ora e huisio ta kuminsá yori? Paso, den henter e tempu ku e mundu aki ta eksistí, right? Wanneer nos ta bisa 6000, 6000 algu aña, e mundu aki ta eksistí, pero ki dia, kon, ki ora e huisio a kuminsá? El a kuminsá, òf ta bai kuminsá, òf koko kon e kos ta? Beibel ta bis'é òf Beibel no ta bis'é? Hmm. Ki ruman ta pensa? Papia ku mi, mi ke tende mas hende. Beibel ta bis'é, Wisio a yega. Den diesnebe, den diesocho kuarenta i kuater e wisio a kuminsá. Ok, ok, tremendo, tremendo. Bueno, Daniel ocho dieskuater. No te riba bo papel, Daniel ocho dieskuater. Pero bo ora nos sali ginanan, despues di e studio aki, nos ta kla pa duna hende e studio en kuanto di e ora di su huisio. Ok? Un parti anto, pasobra anochi mi ta bai kohe un ángulo dje mensahe, despues mi ta bai kohe den un otro dia, un tema, un otro dia, un otro ángulo dje mensahe. Ok. Daniel ocho dieskuater, rumannan tin e? Sí. Ocho dieskuater ta bisa bo, Mi a tende un su kontesta 2300 atardi meinta, despues lo konsagrá e tèmpel atrobe. Ok, 2300 atardi i meinta. Ok, dus den otro palabra, manera nos sabi den Scritura, un dia ta para, un dia ta para pa un aña. Ok, den bukinan di Numbernan 14, versiculo 34, por ehempel, ta un di nan ku ta mustra esei, ku un dia ta meskos ku un aña, right? Dus 2300 aña. Ok. Anto e profesia, lógikamente, djis not'ele, Daniel nuebe, 24 te ku 27, mi no ta bai den dje awoki, djis pa mi por cover e sobrá partinan. Daniel nuebe, 24 te ku 27 ta mustra bo e promé parti di e profesia di 2300 atari meinta. Ok? Dus e profesia 2300 aña a kuminsá na e di tres òrdu pa restourá i rekonstruí Jerusalèm. Ok? Anto einanan e partida ta kuminsá, e punto di salida, ku ta na aña 457. Notele, pasobra mayan tin kues, dus mayan e kosnan ta bai bin dilanti den e kues. Ok? Dus, ki ora lo kuminsá? E 2300 dianan na aña 457. Importante! E 2300 dianan a kuminsá. Alright. Awor, na final di e 2300 dianan, ki ta kuminsá? Ah? Laat skohe, laat skohe versíkulo 13. Mi tin un ruman ku ke lese, Daniel 8, 13. Sí, Daniel 8, 13. Entonces, nos a komprendé mas mihó e 14 tambe, hoor. Ke tene diferente rumannan ta Alba, Atala, Diana, Edward, tur rumannan. Nuebe dies tres? Sí, sí. Nuebe dies tres of ocho dies tres? Ocho dies tres, sí. Ya, ocho dies tres ta bisa asina aki, E ora ei mi a tende un santu ta papia i un otro santu a bisa esun ei ku tabata papia kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa pa pèrmití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá. Juist. Ke men di kòrda bon e pregunta, kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura? Anto e kontesta ta, versíkulo 14 ta e kontesta, 2000 El a bisa, 2300 anochi i meinta, sorry, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Juist. Nos a mir'é? 2300. Ke men den e temporada ei kana yega final di e 2300 dia, e ora ei lugá santu ta wòrdu purifiká. Right? Dus e ora ei un otro sekshon ta kuminsá, un otro parti den e santuario, den e ministerio ta kuminsá den e santuario. P'esei nos ta bisa ku Hesus a pasa over bai na e di dos kompartimentu den e santuario kual ta e lugá Santísimo. El a sali for di lugá Santu bai lugá Santísimo. E ta zona straño ora ku bo studia kon aki pa promé bes, bo ta puntra bo mes, Hesus a sali? Kon Hesus por sali? Right? Pero ora bo studia santuario terenal ku Dios a ilustrá Moises, mustra Moises kon e tin ku trae i tur su servisionan, ora bo vòlg e estudio ei den Beibel, bo ta mira ku un bes pa aña e sumo saserdote tabata ta drenta den e último parti, ku yama e Lugá Santísimo, pa hasi e último parti di ministerio, ku tabata un parti sumamente solèm. Nos ta bai mira un beki, anto esei ta den e fase ei E Revelashon dieskuater shete ta duna nos di konosé ku e ora di su huisio a kuminsá. Right? Pasobra e huisio no ta den lugá santu, e huisio no ta pafó dje lugá santu, pero e huisio ta den lugá santísimo al final. Alright. Ban sigui awor riba screen. Rumannan tambe lo por resele. Ok, ken tin gana di les'é? Aki nan nos ta bai wak den e buki di Conflicto de los Siglos ke ta bisa nos einanan. Ruman ku ke les'é, e ta riba screen of e ta riba bo handout tambe, e mesun kos. E parti geel No, henter e pida, henter e bloki ei. Ok, mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai purba lesa, bon? Yes. Ok, e ta bisa, Esnan ku a aseptá e lus ku ta konserní e mediashon di Kristu i e perpetuidat di e lei di Dios a haña ku esakinan tabata e bèrdatnan presentá den Revelashon. E mensahenan den e kapítulo aki ta un tripel atvertensia, dus lesa e apéndise òf apéndis, ku mester prepará e habitantenan di tera pa e di dos binida di Señor. E anunsio, E ora di su huisio a yega, ta indiká e obra final di e ministerio di Kristu pa salbashon di hende. E ta anunsiá un bèrdat ku mester ser proklamá te ora e e interseshon di e Salbador stòp i e ku e lo bolbe na tera pa hiba su pueblo huntu kuné. E obra di huisio ku a kuminsá na diesocho kuarenta i kuater mester sigui te ora ku e kasonan di tur hende, tantu di e bibunan komo di e mortonan, ta ser disidí. P'esei, e lo sigui te ora e tempu di grasia humano sera. Pa hende ta prepará pa presentá na e huisio, e mensahe ta ordená nan pa teme Dios i duna gloria, i adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E resultado di e aseptashon di e mensahenan aki ta den e palabra. Aki ta esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i e fe di Hesus. Pa ta prepará pa huisio ta nesesario pa hende warda e lei di Dios. E lei ei lo ta e norma di karakter den e huisio. Apòstel Pablo ta deklará, Tur esnan ku a peka den lei, pa lei lo ser husgá. E dia ku Dios lo husga e e sekretonan, eh, e sekretonan di hende pa medio di Jesucristo. I e ta bisa ku e hasidónan di lei lo ta hustifiká. Romanonan dos, diesdos te ku diesseis. Fe ta esenshal pa warda e lei di Dios, pasobra sin fe ta imposibel pa agrad'é. I tur loke no ta di fe ta piká. Amen. Danki ruman Nela. Ke men di nos a mira akinanan, hopi importante mi rumannan, ku e ta bisa bo ku e lei di Dios a haña ku esakinan tabata e bèrdatnan presentá den e kapítulo dieskuater di Revelashon. Right? Dus, den e yamada aki, e lei di Dios ta build di build in, e ta den. Pasobra fer ta yama bisando ku hey, huisio a kuminsá, bo tin ku komprende ku den e huisio tin un lei. Anto basá riba e lei nos ta wòrdu husgá. Anto e ta bisa bo lo kuminsá kio, anto e parti aki ta hopi importante. E ta bisa e anuncio cu nos a recibi den Revelacion dieskuater, e ora di su huicio yega ta indica e obra final. Ke men wanta un ratu, mi rumannan stima, si ta diesocho kuarenta i kuater e Daniel ocho dieskuater a kana hiba na dje, ok, pasobra tin leyendo di bisa unu persona sali ku diesocho kuarenta i kuater ku kiko. Awor nos nos ta bai deal kuné, pero E Revelashon, sorry, e Daniel ocho dieskuater huntu ku Daniel nuebe, bintikuater te ku bintishete, ta mustra nos ku en bèrdat ta tin un punto di salida ku ta kuatershen sinkuenta i shete promé ku Kristu, aña kuatershen sinkuenta i shete, anto ora bo suma 2300 dia e ta bin para na diesocho 44, right? Anto, enanan e ora di su huicio a cuminsá. Dus, den otro palabra, nos ta bibando den e anuncio aki. E mundo ta sigui bai normal, bo mes sa, e mundo ta bai, hende ta cumpra, hende ta bende, hende ta casa, traha yu, come, haci tur cos, negocia. Pero den cielo tin un huicio cu a cuminsá. Nos a komprendé? Anto e ta bisa nos ta biba bou di e anunsio aki. Ora di su huisio a yega, ta indiká e obra final, ke men nos ta bibando den e final lap, e obra final di Hesus su ministerio. Despues di esaki, pregunta, tin mas ministerio di Hesus? Tin algu mas ku Hesus tin ku hasi despues di e obra aki? Den e Lugar Santísimo? E santuario tin mas kompartimentu despues di esun di dos? Pregunta Daro. Santuario tin mas kompartimentu? Ablief? Mi ta kere ku no tin mas. Si e sali piden ta kla, no tin mas. No tin mas. Tambe nos ta bibando den e parti final di Hesus su ministerio pa salbashon di hende. A bisa e ta anunsiá un bèrdat ku mester ser proklamá te ora e interseshon di e Salbador stòp. Mira ke men tin den un hende bisao pero bosan ta papia hopi di mensahe tres sanger, tres sanger, tres sanger, pero e ta bisao ku mester wòrdu anunsiá te ora ku e interseshon di e Salbador stòp. Pa tin den nos konosé e mensahe di tres angel, òf nos a tende di dje, òf nos sa e teksto seis i shete fo'i kabes, pero tòg sin para ketu ku nos ta bibando den e obra final. Oke, awor, kasonan di tur hende ta bisa. Anto ta bisa awor di e bibunan kon e mortonan ta bai ser disidí. Dus unda Hesus a kuminsá? N'e mortonan For di Adam bin ariba, tap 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 tap, kana bin te den nos tempu. Right? Te ora ora ku e kasonan wòrdu disidí di e mortonan, e ora ei, dus e mortonan ku a profesá Kristu, anto despues di esei, e e e mortonan, un e kaso ta bai tuma lugá despues? E ta kuminsá ku e morto. Despues e ta bai pa e bibunan. Esnan den iglesia. Aha, si, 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 sowieso p'e kas di Dios promé, e bibunan, p'esei e lo sigui te ora ku e tempu di grasia sera. Bo a ke? E tempu di grasia sera. Oké, nos a sigui bai e ora ei. Ban wak kiko mas e estudio ta bisa. E ta bayendo bon, mi rumannan? Nos ta bezig ta volge. Ora di su visa yega, tiki tiki. E ta kanando, ok, kòrda tuma nota. Bueno, kuantu buki di registro tin den shelu? I kiko nan nòmber ta? Kuantu buki tin, ruman? Pasobra, ah, tin registronan ta tuma lugá. Angelnan ta registrá kada, kada akshon. P'esei mes, Eclesiastes 12, 13 i 14 ta bisa nos, Tur kos lo sali na kla, tantu bon komo malu. Tantu bon komo malu. Oké. Dus, ban ku un ratu. So e pregunta avenochi ta, kuantu buki tin? Kuantu buki tin? Ta papia, Dios ta papia di e bukinan ku ta bin wòrdu abrí. Oké, bukinan, ke men ta meervoud. Yes, meervoud. Oké, dus tin mas ku un. Alright. Bueno, ban ku mi den Revelashon tres, sinku. Oké, ban wak kiko ta bisa nos. Tur ruman ku tin e? Revelashon tres, versíkulo sinku. Ban wak ke ta bisa nos ideanan. Tres, sinku. Mi sa Lucas tambe ta splika ku e hopi nechi, pero ban tres, sinku. Sí, mi tin e, Steven. Ah, yama. Ah, resa numa, mi amor. Bon, resa numa. Ah, danki. Revelacion tres, sinku ta bisa, Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida, i lo mi konfesá su nòmber dilanti di mi Tata i dilanti di su angelnan. Tremendo. Dus fo'i unda lo e no kita su nòmber? For di e buki di bida. Juist, oké. Dus nos tin un buki ku yama Buki di Bida. Mhm. Tin mas teksto ku ta mustra nos esei. E ta riba bo handout tambe, na punto numero shete. Oké, bo por skibi Buki di Bida, un di nan. Oké, ban bei. Malakias tres dieseis. No wak. Bek nos bai wak tambe kon e bukinan aki kon ta bai wak den nan. Ok, nos ta ei, Malakias tres dieseis. Prome ku djis prome bo tin Maki Malakias. Malakias dieseis. Sí. Zacarías, Malaquías, e último buki den Testament Bieu. Right, nos ta ei? Malaquías tres dieseis. Mm. Yes, un gutin e por les'é. Ok, mi ta lesa pa ruman. Ja. Malaquías tres dieseis ta bisa, E ora ei, esnan ku a teme Señor a papia ku otro, i Señor a presta atencion i a tende esaki. I un buki di memoria a wòrdu skirbí su dilanti pa esnan ku ta teme Señor i ku ta onra su nòmber. Amen. Nos ok. A. Kiko nos tin yená na A? Promé buki? Buki di memoria. Buki di memoria. Buki di bida. Buki di bida. Buki di bida. Di bida? Juist. Si, ta e promé. Juist. E di dos di memoria, e ora ei. Anto na, Si. anto na B nos tin? Buki di memoria. Juist. Kòrda nota nan pasobra mayan ta e quiz. Ok. C. Ban wak. Ken ta bai C? Eclesiastes 12, 14. Kua ta e otro buki? Eclesiastes. Mi ta kere. Eclesiastes. Sí. Ki numero ta ta atrobe? Eclesiastes 12, 14. Ok, un minuto. 12, 14. Yes. Ja, su botinha por dale. Sí. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Juist. Ok, sea bon òf malu. Pero, um, mihó nos kue tòg Isaías 43, 25. Ke un tiki mas duidelijk. 43, 25. E ta bisa, si otro ruman tin nan por esei si. E. Isaías 43, versíkulo 25, ta bisa, Ami, sí, ami, ta esun ku ta kita bo transgreshon pa mi mes kousa, i lo mi no kòrda bo pikánan. Ta korekto? Juist, e ta korekto. Dus, kua tipo di buki nos ta bai tin tambe? Nos tin e buki di bida, buki di memoria, i kua ta e di tres? Se ka mi menshoné awor. Esun di piká? Esun di piká. Ok, skibiele. Alright, laga mi wak un kos akinanan. Eh, ok, nos ta tin esei, buki di piká. Mi wak, ah, ok, akinan mi tin riba screen, mi ta wak un kos akinan. Den e sirbishi, ok. Bueno, laat mi wak riba screen awor, nos ta mira riba screen, nos ta bin bek pa e bukinan. E ta bisa, den e sirbishi típiko solamente esnan ku bin dilanti di Dios ku konfeshon i repentimentu i ku nan pikánan via di e sanger, oh sorry, sí, via di e sanger di e ofrenda pa piká a ser transferí na e santuario. Laat nos para un ratu ketu akinan. Ke men, eh, nega mi djis wak un kon, mi ker sa ma, no, ta bon, ta bon, ta bon. Eh, laga mi djis wak un kon. Sí, eigenlijk ta p'esei mes, ma djis bula un parti importante aki. Um, ok, no ta nada. Nos a lesa eigenlijk di e tres bukinan, right? Nos a not'ele. Mi ta bin bek so mi a buta e cita eigenlijk aki den un volgorde. Dus mi no ke brua mi volgorde. Dus mi ta bai bek un rato. Laat mi hasi sinki, laat mi hasi pregunta aki. E oye na versiculo punto numero seis. E ta bisa yori e huicio di e hustonan i e malbadonan ta sosode na mes momento of separa. Ki ruman ta pensa? E huicio di e hustonan i e malbadonan na mes momento nan ta tuma lugá? Separá mi ta kere, brother, separá. Mi ta kere ku no. Separá. E ta distinto i separá. Ok, distinto i separá. Ok, ta bon ku nos a menshoná e tres bukinan, eh? Bida, memoria i piká. Alright. Awor, laat nos ban. Dus hermana, boso nan a bisa separá. Ok. Promé Pedronan kuater dieshete ta bisa nos algu hopi importante kinan. Promé Pedro kuater dieshete. Dus te ainda mi ruman nos studiando nos a mira ku e asuntu di huisio ta bíbliko. Right? E no ta un invento di un religion of di un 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 señora ku un tempu a lanta ku ta bisa ku e ta profeta of nan ta yam'é profeta, eh. Ok, promé kuater, promé Pedro kuater dieshete, laat ons wak. Tur hende tin e na man ei? Promé Pedro kuater dieshete, yes? Sí, e ta bisa, Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios. I si e kuminsá ku nos promé, kiko lo ta e resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Ei, nos e huisio ta kuminsá ku e kas di Dios, esnan ku ta profesá di ta siguidónan di Dios. Nos e huisio ta kuminsá einan promé. Awor e no ta huntu ku e malbadonan, pasobra nos ta bai mira awor den Revelashon binti, si nos bai un ratu rápido den Revelashon kapítulo binti, ok, vers diesdos, ok, nos ta bai ku e diesdos te diesinku, tin hende tin ele, i nos ta bai mira kon e ta distinto, manera Bana bisa hoy, separá, ok. Dies 20, um, Revelashon kuantu, brother di bisa? 20. 20, versíkulo? 12 te 15. I mi a mira e mortonan grandi i chikitu para dilanti di e trono, i e bukinan a wòrdu habrí. I un otro buki a wòrdu habrí, kual ta e buki di bida. I e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata ta pará skibí den e bukinan segun nan obranan. I e laman a entregá e mortonan ku tabata den dje. E morto. di Hades a entregá e mortonan ku tabata den nan, i nan a wòrdu husgá kada un di nan segun nan obranan. I e morto i Hades a wòrdu tirá den e lago di kandela. Esaki ta e di dos morto, e lago di kandela, i si un hende su nòmber no wòrdu hañá skirbí den e buki di bida, el a wòrdu tirá den e lago di kandela. Ok, ta nifiká e rei den e promé fase ta e kas di Dios, e ta kuminsá promé, dus eseinan e ora ei a bai uiteindelijk esnan ku nan nòmber a wòrdu hañá den e buki di bida, ok, nan e ora ei por bai, nan ta esnan ku ta den e mil añanan aki, right, dus nan a bai shelu, si? E kapítulo ku Jennifer a resa awor, kiko ta ta Revelashon? 20. Kuantu? Versíkulo kuantu? 12 te 15. Ah, bon. Juist. Ok, tin mas versíkulonan mas, pero nos no ta bai kue hopi pa nos por gana tempu. Ok, dus nos ta stek un ratu na Revelashon 20, 12 te 15. Ke men? Huisio ta kuminsá pa e kas di Dios promé? No ta tur hende den e kas di Dios lo hale, nan ta tur hende lo meke, pasobra hopi ta profesá, pero den realidat nan no ta siguiendo Dios, nan no ta wardando e mandamentunan, ok? Dus e ta kuminsá ei den, Dios ta kuminsá sondia ei den, e ta kuminsá skrodriñá kurasonnan ei den promé. Anto esei ta e promé fase. Ok, of mihó bisa así, esei ta e promé, despues ta bin dje malbado, te na último. Right? Anto na último souiso esnan ku nan nòmber no wòrdu hañá den e buki di bida, souiso nan parti lo ta, of nan lo ta den e di dos morto, i nan lo bai resultá uiteindelijk, na final final, den e lago di kandela kual ta e di dos morto. Right, dus nan nòmber ta skibí den kua buki? Buki e ora ei di piká. Rumannan komprendé? Dus buki di bida, eseinan ta salba, buki di piká, eseinan ta bai pèrdí. Right, pasobra Dios ta bin kita piká, eradiká piká, limpia e santuario. Tur shushedat, tur piká tin ku wòrdu di buk riba e kabritu di skapatorio. Ok? Den final, bo ta kòrda tin dos, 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 dos kabritu, machu kabritu. Unu ta skapatorio, dus un ta representá, representá Satanas, esei ta esun di skapatorio, e otro ta representá Kristu Hesus, ku ta, ku ta muri finalmente ku su, ku, ku a limpia nos pa medio di su sanger. Ok, anto esun otro ta bai carga e picanan. Alright. Bueno, dus nos tin esey. Awor, awor nos ta bai riba e screen. Ok, anto tin ruman cu ke lese e parti den conflictos akinan. Si, tin ruman cu ke lese? Den e Sí, servicio. ruman. Sí, Mi ta ruman. lese pa ruman. Sí. Ah, bon, hermana, sí. Ah, ah, sorry. Eh, esun ku ta riba scherm, broeder Sí, Steven? sí, den e servicio. Ok. Den e sirbishi típiko, solamente esnan ku a bini dilanti di Dios su konfeshon i repentimentu i ku nan pikánan via e sanger di e ofrenda pa piká a ser transferí na santuario, tabata tin parti den e sirbishi di e Dia di Ekspiashon. Ok, Jesu E ora ei. Jesu andurá nan. Sí. Ke men esnan, wak e ta bisa kinan, solamente esnan ku a bin dilanti di Dios ku konfeshon. Den otro palabra, si bo bai bèk den e tempu di di Moisesnan aki, anto bo ta kòrda e hende ku ta trese lamchi ta e a tres'é. Ma e a konfesá, e e e sanger a wòrdu dramá, e sanger a bai paden, ok, ta bai paden di e santuario uiteindelijk un be pa aña. E sanger ei, ku den e hopi hendenan ka tres'é, si bo tambe a trese bo sanger, òf mihó bisa bo tambe a trese bo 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 lamchi, òf bo si bo ta pober, e tròtelduif, ke ke loke bo ta tin ei, Si esey tin cu al final drenta e santuario, pero si bo no a trece nada, e por drenta? Bo bin ku un lamchi, bo bin ku nada, bo ba keda ifó gewoon hunga stuur. Ami ta kere den e koi, ta ta ke koi loke koi ta, pariente ta kana bai bin den un tent. Ha? Anto uiteindelijk bo piká por wòrdu pordoná? Ah, no, no. E por wòrdu No, pordoná. so no trese nada. Bo no trese nada. No. A mire, ta p'esei e ta bisa bo, i ku nan pikánan via e sanger di e ofrenda pa piká a ser transferí na e santuario. Ke men, e pekador ta drenta nèt den e porta ei. E no ta pasa bai mas ayá. E saserdote ta kohe e sanger e ke kosnan sigui bai kuné. Pekador mes ta keda na porta. Ok, hermana por sigui res'é. Ok. E ora ei, riba e gran dia di e ekspiashon final i e huisio investigativo, e úniko kasonan ku ta wòrdu konsiderá ta esnan di e pueblo profesá di Dios. E huisio di e malbado ta un obra distinto i separá i ta tuma lugá den un periodo despues. E huisio mester kuminsá na kas di Dios, i si e kuminsá pa nos promé, kiko lo ta e fin di esnan ku no ta obedesé e evangelio? Promé Pedro kuater diesete. Korekto. Ma mira ke e ta e ta nabe duidelijk i Bijbel ta bisa awe menko, oke, ke ta kuminsá einan promé, anto despues ora ke esei kaba nos ta bin haña na final e huisio dje malbadonan. So wak, e huisio dje malbado ta fásil, Berat? Esnan di esnan ku a profesá tin ku wak, pero esnan ku no a apseptá Kristu i ba nun lamchi e hasi nada, e no ta kere den Hesus, e ta kere den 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 astronomia ku tur tipo di mia, anto finalmente kon e por e no a alabá Dios, e kere den e Kreador, ke men el a biba su bida e no ta interesá den Dios, dus al final esei souiso su e tin su parti den e di dos morto. Right? Pero ok, no lubida banda dje buki di bida nos tin e buki di memoria. Ok, ken por resa esaki rapido? Yo nos ta sigui bai bek na e bukinan. Diferente. Ora ku e buki di registro ta ser habrí den e huisio, ta revisá bida di tur esnan ku a kere den Hesus dilanti di Dios. Kuminsando ku esnan ku a biba promé riba tera, nos abogado ta presentá e kasonan di kada generashon ku ta sigui i ta konkluí ku esnan bibu. Kada nòmber ta menshoná, kada kaso investigá di aserka. Nòmbernan ta wòrdu apseptá, nòmbernan ta wòrdu rechasá. Ora un hende tin pikánan ku ta keda den e buki di registro sin repentimentu i sin pordon, nan nòmber lo ser eliminá for di e buki di bida i e registro di nan bon obranan lo ser eliminá for di e buki di memoria di Dios. Señor a deklará na Moises, Na ken ku a peka kontra mi, lo mi skap'é for di mi buki. Trape. Trape. Oh, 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 ta malu yu. Éxodo 32, versíkulo 33. E profeta Ezekiel ta bisa, Ora e hustu ta desviá for di su hustisia i kometé maldat, no ta menshoná tur su hustisia ku el a hasi. Ezekiel 18, versíkulo 24. Juist, tremendo, danki. Ke men, bo tin e buki e e e registro, ok, e registronan di e bon obranan, si di buki di memoria, pero fo'i di e buki di bida, si bo nòmber lo wòrdu di skrap òf wòrdu kitá, finalmente bo sa na unda bo ta bin resultá. Right, ke men di e ta e ta e ta e t'ei. Dus, Na nos bai bek tambe na esaki la mi les'é, so nos a papia hoy dje bukinan, e ta bisa tin tambe un registro di e pikánan di hende, right, buki di piká. E ta bisa pasobra Dios lo trese tur obra na huisio huntu ku tur kos ku ta den sekreto, manera Salomon a bis'é, sea bon òf malu, Tur palabra osioso ku hende ta papia, nan lo duna kuenta di dje riba e dia di huisio. E Salbador ta bisa. Pa bo palabranan lo bo ta hustifiká i pa bo palabranan lo bo ta kondená. Sí, bo por lesa e vèrsnan su tras. Anto e ta bisa, E propósitonan i e motibunan sekreto ta paresé den registro infalibel, pasobra Dios lo saka e kosnan skondí for di skuridat na kla i manifestá e konsehonan di kurason, Un Korintio kuater, sinku. Ata, e ta skibí mi dilanti boso inikidatnan i inikidatnan di boso tatanan huntu, Señor ta deklará. Keme ora nos mira koki mi rumannan stimá, ta kon e ta ta kon nos tin ku hasi? Se koki ta sumamente serio, mi ruman. No ta bèrdat? Nos mira ku kada palabra, kada kos ta wòrdu skibí, notá, investigá. Pasobra Dios ke make sure ku esnan ku a hasi nan bes, ku a stima Kristu, ku a odia piká, ku ke biba kuné, lo no haña nan mas den un kos manera e mundu ke haña su mes den dje. Ken Dios ke ke clear e mundu di piká, limpia, purifiká e mundu aki, pa tur esnan ku biba kuné por biba un bida na pas, dushi, sin doló, sin sufrimentu, sin lágrima, ha? Un bida ègt ke men den goso bintikuater shete. Pues Dios lo no permití piká reina mas, lanta kabes mas. Oke? Tremendo. Ken ke les'é? 482 paragraf unu. E obra di kada hende ta pasa pa revishon dilanti di Dios i ta registrá pa fidelidat òf infelidat. Frente di kada un nòmber den e bukinan di sielu ta drenta ku un eksaktitut Exactitude teribel di cada palabra robes, cada acto egoista, cada deber no cumplí i cada picá secreto, cu cada desimulo ignicio, advertencia of reproche mandá dor di cielu cu a wòrdu descuidando. Momentunan despredisisia, oportunidatnan no mehorá, influensia eksersitá pa bon òf pa malu, ku su resultadonan di gran alkanse tur ta wòrdu relatá pa e angel registrador. Amen. Ke men di, ora su wak esaki mi ruman, segun nos ta studia e ora di su wis, ke men nos a mira awor ki mi ruman awe nochi, segun nos ta studiando, ku ora ku e angel bisa e ora di su wisio a kuminsá, ta kos serio a kuminsá mi rumannan. Mi sa ku ruman ta, ruman ta notando e ko? Asina mes, e ruman Sigur, Steven. brother, sí. Sí, ke men di nos, wak, pasobra hopi be, nos por bis'é kos fe kabes, pero nos ta bisando un kos ku ta bisa ta kondenando nos mes. Fe kabes. Teme Dios i dun'é gloria, si ora di su huisio a yega, ya, nos ta fe kabes. Pero sin sa ku nos ta kondenando nos mes. Pasobra, wak, e kos a kuminsá, ta kos serio a kuminsá. Wak, kada palabra ku mi papia, kada akto egoista, kada bes ku Dios a papia ku mi, anto mi no hasi kaso, mi hasi kaso omiso. Oke, aktonan egoista, palabranan robes. Ha? Ora mi papia kontra un ruman, e ruman por bis'é no ta tende mi, E no sa mes kuma papia di dje, pero ken siña mir'é? Mir'é? E angel si. Abrief? Bo por laga e papi'é, pero fuera e bin na bo mente kaba, sin bo sa ke palabra ya bo a kometé piká kaba. Ok, e por bin na bo mente, pero si bo aliment'é, Anto e ora ei hasi hasi e ke men di bo bai eens ke kos a bini di bo mente sin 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 bisa Señor kita e kos for mi mente e ta e ta e ta e ora si e ta parese den bo mente komo un un piká pasobra e ta bai duna fruta. Bo komprende? Mi sa si ruman a komprende. Bon bon. Juist, ke men no ta bira un piká pasobra el a simplemente pasa den bo mente pero bo hasi a bira e kos. Ora e duna, e ta kuminsá duna fruta, e ta kuminsá den momente, pero awa ta duna awa ta duna ok, lain pone asina. Eso souiso nos ta hendenan, sernan ku naturalesa malu, ta ta kon malu ta pasa den nos kurpa bai bin. Hopi bon por yuda, nos no por yuda, pero nos por skohe si. Right? Nos por skohe. Ok, dus si no, si no nos ta bai perdí. Nos no ta pasa e huisio tampoco. Right? A pesar ku e, e hustisia di Cristo ta esun ku den dje nos por, nos, nos por salba. Den dje nos por para dilanti di e tribunal, no ku di, di nos propio, eh. Esun di nos ta, ta paña shushi, Bijbel ta yam'é. Ok. Steve, Steve, ora bo hasi orashon, no, bo ta pidi Dios tambe pa e mente tambe. Sí, sí, sí. Bo ta nabo di e pensamentunan tambe di e mente. Claro, claro, claro. Sí, pasobra bo tin, wak, ora bon, nos tin ku keda konstantemente bou di e, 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 e manera e, e bisa, e, e salmo ta bisa, bou di e sombra di e Altísimo. Nos tin ku keda bou di hustisia, bou di e mantel di hustisia di Cristo. Nos no por saka kabes. Pensa ku, ey, mi ta bai hasié mi mes. Of no, mi por para paso ey no, mi ta hasi esaki mas, hasi esaya mas, dus mi mi ta ok. No, bo tin ku keda bou di e mantel di Hesus. So bo no tin hustisia toch? Ta hustisia di Cristo nos tin, ke men nos tin ku keda depende binti kuater shete pa medio di fe den Cristo Hesus. Ok, bueno, ke men di kos serio kuminsá mi rumannan stima. Ora di su huisio ta kon masha masha serio mes. Ok. Pasobra wak di bisa, frente di kada un nòmber, di Steven, di ken mas, di tur, di rumannan tur den e Zoom, tur nos nòmbernan, ah, den e bukinan di shelu ta drenta ku un aktitut teribel di ka, ke men di kada palabra di nos ta wòrdu registrá, akto, debernan no kumplí, deber, tur kos, tur kos, tur kos, akto, piká sekreto, tur kos. Alright. Dus e ta bisa nos e ora ei, asina aki, laat me bai bek. Ok. Dus awenochi, ora nos wak, e ta bisa den un korte terenal, nos tur sa, hopi bia nos wak na televishon òf nos a presensi'é, den un korte terenal bo tin kiko? Bo tin un wes, bo tin un fiskal, bo tin un abogado, no bèrdat? Anto e fiskal ta presentá e kargonan kontra e akusado. Oke, nan a tresé bo dilanti hues, nan di bo hòrta suku. Bisa un ehèmpel, eh. Bo hòrta suku, oke, e fiskal ta presentá e kargonan, oke, e bròder aki a hòrta suku, oke, pero tin un abogado bo, kòrda bon, bo tin e hues, fiskal, abogado. E abogado bo, ki su trabou ta? E fiskal ta ta trese kargo, e ta e ta akusá bo. Ta presentá argumentonan di defensa. Na bo defensa. E ta pa boka pa bo, pa defendé abo. Yes. Ok, dus bo tin aku, esun ku ta akusá, esun ku ta defendé, anto esun ku finalmente ta tuma e desishon. Ora e bati riba e martin ei, bo sa kaba ku ora ku e bati sentensia, sea bon, sea malu, bo ta wòrdu deklará liber, no tin kargo kontra bo, òf ora e martin ei bati, bo por wòrdu deklará kulpabel, sentensia. Alright. Anto di bisa e ora ei, dus bo tin un abogado ku ta purba demostrá ku e akusado òf ami ku bo ta inosente. Ademas, den e huisio tin un hende ku ta presentá kargonan kontra nos pa demostrá ku nos ta kulpabel di kiko? Di a violá e lei di Dios, esta Dies Mandamentunan. Anto e mesun persona aki tambe ta akusá Hesus. Wanta un ratu. Dus, e no ta solamente akusá nos, Pero tambe ta akusá Hesus, nos abogado di defensa, di ta inhustu pasobra e ke pordoná pekadornan kulpabel. Wanta un ratu, ke men, ora nos bai bèk, anto esaki nos ta bai deal kuné sabat awo na Iglesia Refugio, e tema aki lo bai razoná. Punto numero ocho, nos ta bai deal kuné na Refugio. Men stay tuned, ok? Pasobra nos ta bai wak dikon e e fiskal, òf den e kaso aki, diabel ta bai akusá Hesus. Right? Dus tur e sabatnan na refugio, den e luna aki nos ta bai deal ku e parti aki, e ora di su huisio kaminda. Diabel ta bay acusa Hesus. Nos ta bay deal cune. Right? Ok. Dus, aki nan ta bisa bo na punto numero nuebe, ta ken ta acusa hende cu nan ta culpabel di kibra ley? Ey cu lo mi a menciona caba. Ken? Diabel. Diabel, juist. Revelacion 12. Notele. Vers 10 y 12. Cora bo, mayan tin quiz. Bon sa kon e ta bin. Bo mester ta marka tur ko, nota tur ko. Ok, ken tin e? Revelashon 12, versíkulo 10 i 12. Mi ruman ku tin e por les'é? Ken ta akusá e? Nos a bisa diabel kaba, pero nos ke konfirm'é. Boso tin hende ta bisa bo, pero ta unda ku e ta pará skibí? Anto bo mester por demostr'é ku Beibel. Ok, sí? Versíkulo Larry? 10 ta bisa, I mi a tende un bos duru den shelu bisando, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outor di su di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan ku ta akusá nan di dia i nochi dilanti di nos Dios a wòrdu tirá abou. 12, Pa e motibu aki regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku e ta ked'é solamente un poko tempu mas. Juist, danki ruman Clary. Kimen? Dus e ora ei e akusadó ta duidelijk ku ta diabel. Ken, bo tin ku pinta e esena di korte aki den bo mente. Fiskal, abogado i hues. Right? Ok, awo souiso den un kaso den un kaso fafelu eh, kaminda tin akusashonnan kruel kontra bo, ok, ki bo mester? Ki tipo di abogado bo mester? Pero bon, akusashonnan ku mira aki 98% sigur bo ta bai kai sera. Bo ta buska un ken kua abogado bo ta buska? Papia ku mi rumannan. Osea, e tin deber ku lokual ku nos ta studiando. Kua abogado bo ta buska? Di tera, eh? Di terenal, eh? Kua lo bo buska? Terenal es un abogado defensor. Mi lo mi buska riba tera. Sí, defensor. Pa defende mi. Bon, bo ta bai buska e abogado di 250 euro. E mihó. E mihó, esun di mas ka, e, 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 esun riba tur. Esun riba tur. Bo no ta bai prison, no? No, no. Bo no ta bai sera. Juist. Ke, ke men, e ora ei bo tin ku buska e mihó abogado. Ah, bo ta bel puntra ta kua ta esun. Nan ta bisa bo, ah, nos tin un abogado pa bo, pero ta koba karu si, ho. Mi sa ku bo por pag'é. Right? Ok, wak bo ban ku mi. Hebreonan kuater 14. Nos tin anan, página 1154. Ok, boso kòrda bon, e fiskal awor tin kargo kontra ami ku bo. El a, el a kulpa nos ku nos a violá e dies mandamentunan di Dios. Alright, versíkulo 14, Hebreonan 4. Komo ku nos tin anto un gran sumo saserdote. Wanta un ratu, ki nos tin? Un sumo saserdote chikitu di gobièrnu Grandi, grandi, poderoso. Gran. Ok, dus esaki no ta e kobie e e e sacerdote di onderstand ku bo ta haña ei. No, esaki ta esun grandi. E ta bisa kende a pasa dor e shelunan. Hesus, esei ta e abogado grandi, e Yu di Dios. Laga nos tene firme na nos konfeshon. Dikon? Pasobra nos no tin un sumo sacerdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan. Ke men wanta un ratu. E fiskal ta akusá Steven ku Steven a kibra e Dies Mandamentu, ke men Steven tin ku bai pèrdí. Pero wanta, e abogado aki, a, e sumo saserdote aki, e por kompadesé di mi debilidat. Dus wanta un ratu, el a investigá mi bida. Right? E sa tur mi debilidatnan. Ok? Pero, e ta bisa, unu ka wòrdu tentá den tur kos, meskos ku mi ku ta ku ta kulpabel. Right? Anto e ta bisa, ma tòg e sí no a faya. Ke mi a wanta un ratu. E abogado ta bini ora bin para dilanti di tribunal ei. Ha? Ya, Carolina a wòrdu presentá. Carolina, mi ta fiba nan un ratu. Bo a wòrdu presentá dilanti dje korte, bo ta tembla. Ha? Bo ta imaginá bo, Carolina? Bo ta tembla so e fiskal tin feitenan kontra bo palpabel ku ba kibra e lei. No tin skapatorio pa Carolina pèrdí. E tin e koe registrá, video saká, WhatsAppnan ku el a saka screenshot di dje, tur koe tin di bo. Ha? Anto Hesus awor dje ya banda. E konosé Carolina djaden djafó. E sa presis bo doló. E sa ki bo pasa den. E ta bini na bo defensa. Wak e ta bisa bo. Djeseis, ora bon bo ta tembla no. Right? 99% pèrdí bo ta, 99.9. Anto ta bisa p'esei, akinan e speransa ta bin, eh. Versíkulo djeseis, P'esei laga nos aserká bo e trono di grasia ku kon? Den bo temblamentu, ha? Ku konfiansa, hm? Pa nos risibí miserikòrdia. Bo ta kòrda el a bisa miserikòrdia ta triunfá riba huisio? Ok? Dus miserikòrdia i haña grasia pa yuda den tempu di nesesidat. E tempu ei ku diabel tin un akusashon kontra mi ku bo, ta un tempu di nesesidat. Nos no tin nesesidat di e miserikòrdia, e grasia di Dios? Claro. Amen. Juist. Keme rumannan, laga nos mira e kòki den e setting aki, ku nos ta den un, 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 laga nos yam'é un kayejon sin salida, pasobra si no ta pa Hesus, nos no ta hala e koi. Hamas no por hali Steven. Hamas ke men no importa bo tin 40 aña den iglesia, ah ta mi ta testigo di Jehová, ah mi ta adventista, mi ta católico, mi wa e koni no ta konta bo huisio. No importa ki bo ta, pregunta ta, bo nomber ta skibí den e buki di bida? Hesus por haña un motibu pa defendé bo apesar di? Bo a ke? So diabel tin akusashon serio kontra bo. E tin bo WhatsApp saká. Hm. Palabranan ku bo a papia grabá. E bon bo skap'é. Bo por bisa ke no ke ta gaña. Awor wak. E ta bisa bo, ken ta akusá e? Nos a bisa e kaba. E akusadó, punto numero dies. E akusashonnan di Satanas ku nos a kibra e lei di Dios, nan ta falsu? Sí òf nò? Ki rumannan ta pensa na promé instante? E ta falsu òf e tin rason? Ki pregunta ta? Net mi ta bin puntra. E akusashonnan, kòrda bon, el a bin bisa, Mela a kibra e lei di Dios. Su akusashon ta falsu òf e por tin bèrdat, e por tin rason? E por tin rason. E por tin rason. Si mi no confesé, si mi no confesé ahí ariba, e ta bin sigur ku mi. Bo a bisa un Amen. bo a bisa un bon yet, mire. E ta bin sigur ku mi. Sigur ku mi. Sí. Ke me, ora ku mi peka, Spiritu Santo bisa mi, mira ban, aposento harta ke pika aki. Bueno, Confesá. ok. Pasobra ora bo ta bilesa woi ke ta akusá nos di dia i anochi. Ke me Hey. drumi guarda mi kaye. Mes. Mes ke ta bira ke pikai, ke ta bira ke pikai. Dos dia, tres dia, basta. Parece que Jesús estaba yo. Mira, mira, tengo grande ahí. Ja, ja, la cabeza está. Juist, ke me Awor, Steven, Ha. dikon e ta, dikon e ta akusá nos dilanti Dios? Kiko e ke? Satanas. Juist, atrobe mi ta bolbe resa e pregunta. E akusashonnan di Satanas ku nos a kibra e lei di Dios. Wak? Ke men di otro palabra, ora bo kibra lei, ki Beibel ta yam'é? Kiko ta kibramentu di lei? Di lei ta piká, no? Juist, ke men e ta akusá bo bisando dilanti Dios ku bo a peka. Kora bon, e no por drenta. Anto e ke pa abo drenta e Reino Selestial bai salbá? Hamas e no lo no ke ko'i. Asina mes. Bo wak ke men e tin ku akusá bo ku bo a peka. Esei ta su trabou, di Juist. akusá. Esei ta su trabou. Pasobra e no por drenta hamas i nunka. Anto esei ta su Korekto. trabou, akusá nos di dia anochi. Juist. Awo, awo, manera Nel a bisa ora, e por tin rason. Ban ku mi den Romano tres binti tres. Mi wak mi ora, mi tin ku speed up un tiki. Nos ta yega si. Romano 3, 23. Te ainda ta bayendo bo Romano? Romano ta komprendiendo e ora di su huisio a yega. Ok. Romano a bisa hoy 3, 23. Notele. Um, Pega bes, tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Juist. Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ok, want un rato ke men dia esaki ta diabel su tekst favorito. Tur a peka ke men di e tin nos kada un einanan pasobra e ta bai akusá nos tur. Nos a bisa Señor bo bo palabra mi ta bisa tur a peka i ta karesé i ta falta e gloria di Dios. Anto no esei so, Isaías 64, 6 tambe e ta bin kuné. E gusta e tekst ei, diabel stima nan. Ban wak, ke ta bisa? Tin ruman ku tin e kaba? Isaías 6, 4, versíkulo 6. Pero bon, ta den korte nos ta aki. 6, 4, 6. Hm, juist. Nen wak ken tin e. Rápido. E ta, e ta bisa 6, Sí. 4, of 6, 4 te ku 6, boki men. Ja. Isaías E ta bisa. 64, Vers 6, to? Isaías 64, vers 6. Pasobra nos 64. tur a bira manera hende ku ta impuru, i tur nos echonan hustu ta manera paña manchá fis mes. Nos tur ta marchitá manera blachi i manera bientu, nos inikidatnan ta hiba nos bai kuné. Amèn. Tremendo. Tremendo, e ta bisa ok, tur nos echonan, ok, ta hustu den nos bista, hustu den nos bista ta manera paña masha fis mes, right? Nos tur ta manera, nos tur ta marchitá manera blachi, i manera bientu nos inikidatnan ta hiba nos bai kuné. Ke men, wak, e enemigu tin nos sigur sigur. Úniko skapatorio nos tin si e abogado ei por bisa ku bèrdat Steven a hasié. Pasobra bo no a gaña, mi angel a registr'é, abo a registr'é, abo ta e angel malbado lógikamente, pero boso no a registr'é si el a faya. Bo ta kòrda Moises? Sí, Moises a dal e baranka, diabel a mir'é, so diabel mes a instigá e pueblo pa yib'é na peka. E a skohe pa dal e, so diabel no a fòrsa Moises pa dal e baranka, e ta un eskoho. Anto Dios tambe a registr'é, su angelnan a registr'é, ke men akusashon serio kontra Moises. Pero, ora ku Moises su nòmber a pasa, Hesus a bisa e diabel den e gui, Bon sa ku el a konfesá i pidi pordon? No, ta p'esei mes diabel ta akusá Hesus, pasobra e ta bisa ku ta imposibel, e di, el a pidi, imposibel, Moises ta, Moises ta bini, p'esei ta bisa bo den den e buki di Hudas, el a reklamá e kurpo di Moises, Dina ta? Hesus di, No, M'a kumpr'é, m'a pordon'é, el a pidi pordon, bo a kon sa salba? So Moisés por a bai perdí, pero bo a mira kon el a salba dor di Hesus? Pasobra wak awor no, a no, ami no bai na ainda, nos ta bai ku'é. E ta bisa, Siendo ku nos, punto numero 11, siendo ku nos ta kulpabel di a kibra lei, ami ku bo, nos tur a faya, nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Kiko nos mester duna na Hesus i kiko di otro banda nos mester risibí di dje? Bo aki e mensahe di hustifikashon pa medio di fe den e mensahe di e promé angel? Wak, e tin ku kana huntu. E mensahe, e hustifikashon tin ta den lei ku e huisio. Bo wak e? Anto p'e rason ei, dor ku el a kuminsá, e ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria. Right? Ok. Anto ta bisa, wak, mi pregunta awe awenochi ta, mi rumannan, ken por salba sin Hesus? Mira, nos ta mira esei. Ken por salba awenochi sin Hesus? Nos yun. Yun, mi rumannan, ke men p'esei mes Hesus di, Ora ku ami wòrdu halsá, lo mi hala tur serka di mi. Ami tin ku wòrdu alsá. Awor, e ta bisa, e ta bisa asinki, laat nos bai wak aki. Zakarías tres versíkulo kuater. Pasobra nos ta kulpabel, nos tur. Ok, maske kon bon mucha bo parse, kara lif, kara kiko, pero nos tur ta kulpabel, nos tur tin ku paresé, diabel tin un akusashon kontra nos, pero awor kon nos ta hasi sali liber tòg? Zakarías kuater versíkulo tres, ken tin e? E Sorry, bisa, tres e kuater. ta bisa, I el a papia ku esnan ku tabata pará su dilanti, bisando, Kita e pañanan sushi for di kurpa. I el a bolbe bis'é, Mira, mi a kita bo inikidat for di bo i lo mi bisti bo ku e paña di fiesta. Amèn. Señor so por sa esei. Yes, Mandy, wak. Versíkulo dos, ban ku mi. Ah, sorry, versíkulo un i dos et mira. Unu ku dos. Ablief, Stephen? Zacarías tres, unu ku dos. E ta bisa asina aki, I ora ei el a mustra, i ora ei el a mustra mi sumo saserdote Josué pará dilanti di e angel di Señor, i Satanas, i Satanas pará na su man drechi pa akus'é. I Señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo, Satanas. Di bèrdat, Señor, kende a skohe Herusalèm, ta reprendé bo. No ta un pida palu saká for di kandela esaki ta? Amen. Juist. Awor, Josué tabata. E ta bon. Sí, es goed. Juist, dus bo a resa tres, kuater gaba. Pa mi sinti ki mi a kòrt, ke men e punto ta, Señor a bisa Satanas, Señor reprendé bo. Ke men el a bin pa akusá Josué, Josué, e sumo saserdote, pero op e nippertje el a salba, pasobra dikon el a konfia den esun, den Hesus, den Señor, anto kila a pasa? El a kita su pañanan sushi, su hustisia propio, kitele. Anto awor lo bisti un paña di fiesta. Bo ta kòrda e fiesta di kasamentu, Mateo bintidos? Right? El a kit'é, el a bistié un paña di fiesta. Tremendo. Tin mas versíkulo, pero mi no por kue tur, so mi tempu ta kabando. Anto, laga nos kue riba screen un ratu. Steven, mi tin un pregunta chikitu chikitu asina. Sí. Pasobra kada be tur bes boso ta wanta den versíkulo, nunka boso no ta lesa esaki, anto Tata. semper mi ta puntra kiko e tin ke ber, pasobra Hebreonan sinku, Ok. beni, awor bo a resa kuater, bo a resa te dieseis, tòg? Dieskuater te dieseis. No, bo a resa Hebreonan kuater, Sí, dieskuater te dieseis, sí. Sí. Awor bo ta bai Josué, awor mi a puntra mi mes, mi ben bèk na Hebreonan sinku, e promé versíkulo, Kiko tin ke ber ku e asuntu aki? Esei ta mi vraagteken groot. Pasobra tur, e ta bisa pasobra tur sumo saserdote skohí for di den hende ta wòrdu nombrá pa benefisio di hende den e kosnan ku ta pertenesé na Dios. pa ofresé tantu regalo komo sakrifisio pa piká. Awor mi pregunta ken ta ke versíkulo aki tin ke ber ku e echo ku Josué tabata un saserdote, anto Dio, Hesus a para p'e. Ok, e e sumo saserdote nos ta kòrda ora nan drenta den e, nan a skohe un wòki den ora di subi, den ora di huisio, ora òf ora nan drenta den e lugá santísimo, mihó bisa, Ora nan drenta i den, nan tin ku konfesá e pikánan di nan mes promé. Pasobra nos a kòrda ta tin e bèl, e ta zona segun e ta move den, anto si e stay zona, e hende otro no por drenta, nan tin ku trèk esaki pafó, so nan por drenta den presensia di Dios ku piká. Dus e tin ku konfesá promé ke drenta. Dus p'esei e hende, e sumo saserdote nan, pasobra ta tin mas ku unu, ok, nan ta keda kambia, keda kambia, pero Hesus sí por a para. Pasobra e ta bisa awe den kuater dieseis, e te e te kuater diesinku, el a wòrdu tentá den tur kos, ma tòg sin piká. Hesus a drenta ku su propio sanger. Kompará ku dje sumo saserdotenan ku tabata drenta ku sanger di bestia. Mi sa si e ta komprendé, ke men nan sí mester a konfesá. E ta komprendibel. Mi a puntr'é pasobra e ta un estudio di Iglesia Katóliko ku ta hasi e Papa dor di e versíkulonan aki esun ku por pordoná piká. Anto den e versíkulonan aki nos ta mira ku ta Hesus so i pa medio di Dios so nos por wòrdu pordoná i salbá. Sí, sí, sí. Ken no tin piká? Mira, nos tur a peka. Dus fuera bo a peka, wai, no tin, no tin bon pa para. Bo mester di un otro ku sí no a peka pa para. Dus no tin ke men di papa ku p'esei mi a bisa bo, di kuenti katóliko, no tin adventista, no tin metodista, ta Hesus. Bo ke men ta e nos tin mester. No ta un papa, no ta un saserdote, no ta un pastor, no, e no importa kon bon ku ta mustra ke por ta, nos no, e no por para pa nos, ni nos no por para p'e. Ta Hesus so. Alright. Um, sí, riba screen. E ta bisa, e lei ta rekerí hustisia. Bo wak e? E papa. E ta hustu riba, mi ke men, e, e tin su hustisia ke por para e, e dilanti ei? No. Dus e rei ta rekerí hustisia. Ok, un bida hustu, si, si nos mester tin. Manera Hesus a bib'é. Un karakter perfekto. Hesus ta perfekto den su absoluto, pero nos awor mester ta perfekto, pero hermano a bisa nos no por igualá e patronchi, pero sí nos por kopia e patronchi. Ok, anto ta bisa i e hòmber pa duna esaki, e no por kumpli ku e rekesitonan di e lei santu di Dios, pero Kristu biniendo na tera komo hende a biba un bida santu i a desaroyá un karakter perfekto, bo wak el a desaroyá un karakter perfekto, e ta ofresé esaki komo regalo, ke men e a bib'é, Esei ta bisa bo den Hebreonan kuater ku nos a lesa hopi importante, versíkulo diesinku, e por kompadesé di nos debilidatnan, el a el a bib'é. Anto ta bisa su bida ta representá bida di hende. Ok? Asina no tin remishon di piká di pasado dor di e pasenshi di Dios. Asina nan tin remishon di pikado di piká den di pasado dor e pasenshi di Dios, mas ku esaki Kristu ta impregná hende ku e atributonan di Dios, e ta forma karakter humano i hasié manera karakter divino, un bon tela di forsa spiritual i bunitesa, asina e hustisia mes di lei ta wòrdu kumplí den e kreyente den Kristu, Dios por ta hustu i esun ku ta hustifiká esun ku ta kere Den Hesus. Tremendo! Bo a mira kon e mensahe di hustifikashon pa medio di fe bo no por bul'é kon ku bo ke, bo mester i dje, pasobra nos tin mester di hustisia di Hesus fo'i nos fo'i komienso. Anto Hesus ta sigui imputá, sorry, nos ta haña e hustisia imputá di Cristo, su ku nos ta haña gratis, ok, anto e ta keda impartí tur dia, nos mester kana ku Hesus. Manera Enoch a kana, manera Noe a kana, manera Hesus a kana. Kana ku Hesus, nos ta keda haña su hustisia impartí. Ha, p'esei Pablo a bisa, Ami ta muri diariamente. Ok, diariamente mi tin ku, e ami tin muri, e ami tin muri djaluna, djamars, djarason, djaweves. So si ami biba, Hesus no t'ei pa mi, òf mi a bisa, ma, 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 ma sali fo'i bo di hala di Dios, Anto ora mi no por pretendé di pasa e huisio ku éksito. Pues mi tin ku keda bo dje. Ami tin keda muri, djaluna, djamars, djarason, bintikuater ora. Ami tin un Dios yuda nos p'esei ta nos nos kaso, di bèrdat? Ok, ban wak e rápido, e e mi ora ta bayendo aki, let me just check. Ya, sun falta mashá pa nos por kaba. Ok, bueno, Na 12 mi ta. E ta bisa, Despues ku nos a risibí e hustisia di Kristu pa medio di fe i konfeshon di nos pikánan, kiko Dios ta verwagt di nos? Ke ta verwagt di nos? Nos ta na Zakarías, tòg? Ku e versíkulo shete. Zakarías tres, shete. Ruman ku ke les'é rápidamente. Kiko Dios ta verwagt di nos despues ku e a konfesá? Yes, nos tin e, Zacarías 3, 7. Iba por repetí pregunta no rabia. Ok, despues ku nos risibí e hustisia di Kristu, ok, imputá, hustisia imputá. Risibí hustisia di Kristu pa medio di fe. Ok. Ora mi just mute. Sí. Ok, nos bai bek. Despues ku nos risibí hustisia di Kristu pa medio di fe i konfeshon di nos pikánan, kiko Dios ta verwagt di nos? Hmm, e ta verwagt di nos? Treshete? Sí. Asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Si bo kana den mi kamindanan i si bo hasi loke mi ordená bo, e ora ei lo bo goberná mi kas tambe i lo bo tin enkargo di mi pationan tambe. I lo mi duna bo entre entrada liber entre esnan ku ta pará akinan. Ok. Ke men di, despues di bo a wòrdu hasi limpi, bo registro ta limpi limpi, ora bon, bo tin ku nos tin bai paresé dilanti di e tribunal. Nos tin akusashon fuerte kontra nos. Pero Hesus awor ta hasi nos limpi pa nos para den su hustisia dilanti den e korte. Awor, dor ku mi a risibí e hustisia imputá pa medio di fe, Mi por biba kon ku ta? Pasobra paso pa grasia mi ta wòrdu salbá? Hmm. Versíkulo shete, Jennifer a kaba di lesa awor. Asina Señor di ehérsito ta bisa, Si bo kana den mi kamindanan i hasi loke mi ta ordená bo, e ora ei lo bo goberná. Wak, ke men di otro palabra, Si Hesus ta duna mi un chèns di sali liber dje akusashonnan ku en bèrdat m'a faya, m'a peka, pero mi tin un liber, mi tin un chèns di sali liber tòg dje akusashonnan ei, mi por biba kon ku ta? Bo a mir'é? Ba e mensahenan aki tin ku wòrdu presentá na mundu, mi rumannan stimá. So tin hopi hende ta papia hopi ko, pero nos ta bin nos dilanti di e tribunal. Ken por skapa si no ta pa medio di Hesus? Ok, dus miéntras Zakarías tres, kapítulo tres ta mustra nos un klase di hende ku lo pasa dor e huisio debí ku nan a bandoná nan pikánan, Mateo 22 ta mustra nos un klase diferente di hende ku lo no pasa e huisio ku éksito. Skucha bon! Laga nos ban wak dikon nan no ta pas'é ku éksito. Pregunta un ratu, mi ruman stima. Rumannan, e e te kaminda nos ta bai, e ta komprendibel? Si kòrda bon, ta un estudio e ta, no ta un predikashi, studio nos ta studiando. E ta duidelijk, mi rumannan? Mira mi sa. E ta, e ta komprendibel asina leu, mi ta bayendo muchu lié òf e ta, e ta duidelijk. No ta tene niun hende. Amen, e ta Sí, duidelijk ruman. sí, Hopi bon. brother. E ta bon, brother. Kla, kla. Ok, Sí. e ei mi no ta kere mi ta hale sobrá. Um, so mi ke yena rumannan ku muchu informashon. Um, laat me hasi asina aki. Laat me hasi asina, laat me hasi asina aki. Mi ta bai recap, mi ta bai recap. Anto, mi ta hasi asina aki. Dus mayan, djamars, mi ta sigui ke pida ku falta, anto drenta den e quiz. E ta ok? Sí, ta bon, brother. Yes. Sí. Drenta den pida ku falta, drenta den quiz. Ke men awenochi i mayan bo tin chèns di studia for di, lei wak ku nos a yega, bo tin chèns di studia, si bisa bo 12, no? Nos a yega na 12, si. Bo tin chèns di studia punto 12 te ku 17 nos tin, tòg? Te ku dies, te ku 19. Den bo tin 12 te ku 19, bo pasa riba dje, tuma ya nos ta drenta den dje, kaba drenta e Bijbel quiz. Ok. Bueno, awenochi tin pregunta? Asina leu so, ma ya nos ta bai wak dikon eigenlijk, um, manera ta bisa den Mateo 22, Dikon e otro klase di hende lo no pasa e huisio ku éksito? Mir'é, so ta den e fiesta di kasamentu, pero ei den tin un par ku a drenta e fiesta, algun sí, algun no. Dikon anto? Ta ki ta pasando di e fiesta? I nos ta bai wak pasobra e ta e ta e ta algu mi rumannan ku nos ta bai enkontrá kuné den realidat di bida, nos no ta skap'é, pero Dios awe ta duna nos tur e toolsnan aki, tur e siñansanan aki pa nos por tene duru na dje, roga na dje, Señor, m'a mira e seriedat di e ora di su huisio a yega, pero Señor, mi ke pasa den e huisio ei ku éksito. Right? Mi ke siña skonde i dependé di bo, skonde bou di bo alanan i dependé di bo. Right? Te manda esei mañana nos lo kontinuá kuné, pero no bira muchu hopi avenochi. Anto nos ta kontinuá na diesdo, diestres te ku diesnuebe. Right? Ok. Tin pregunta avenochi te, te, te lo, te kaminda nos ta trata? Bo puntra algu? Sigur, sigur. Ta kiko tin ku resa un te 12 òf ta 12 te 17? Djes Kiko? tres te 19, esei ta e blachi, e e handout ku m'a manda. Oh ya, ok. Sí, Ok. mana yega? Hermana, hermana wak den e gruponan, m'a mand'é den tur grupo. Sí. Den e gruponan. Den Virgilio ta ei? Tambe, sí. Ok, ok. Mi ta hañ'é, mi ta hañ'é. Ok, danki. Ya, espe ten Jennifer a kabe kabe bole mand'é mi ke sa awor. Sí, m'a m'a mand'é dos be. Ya, es ke men di e handout ideanan nos por nos por download e. Solamente Steven no se lubida di graba. No, m'a graba. B'a graba? Ok, no, dan is het goed. Juist, juist, juist. No, no, no por lubida ku por lubida sí, pero danki Dios el a kòrda nos. Ok, bueno, y ora ei pregunta. Tin pregunta asina leu? Promé ku nos sera? Brother ora i ta Brother Steven di 12 te 18 nos tin ku studia e ora i mañan. Awe pa mañan. Sí, 19, te ku 19, punto 19. Ante ku 19, bon, danki, sí. Bo pasá e proménan tambe, pero mañan si kontinuá ku 12 te 19, bo tin ku repasá e proménan, pasobra mañan tin e Bijbel quiz. Dus, nos ta bai test tur lokual ku nos a pone den nos mente, nos a studia. Right? Bon, sí. Ok, bueno. Pregun, tin pregunta? Promé ku nos sera riba loke nos a trata, ta ok, ta duidelijk, nos a logra nota? Ok. So, komo ku mi no tende niun stem, dus e mester ta, mester ta ok. Bueno, awanochi nos ta bai klausurá ku un orashon. Mayan tambe nos tin nos kantika tema, ta bai bin riba pantaya pa nos traine kantika tema ku nos ta bai mi ta wak si mi por mand'é tambe den pdf ku tur ruman lo por traine pa nos por kant'é den ter nos kurason durante henter e luna di juli aki. Ke men stay tuned p'esei mayan ku Dios su poder. Alright. Nos ta bai den un palabra di orashon. Nog un pida chikitu, Sí. Steven, no se lubida pa e rumannan ku e estudio di pordon mañan, ku mi manera Brother Seo bisa e ta kaba su parti ku e quiz. No ta asina ta ku e ta wòrdu afgeschaft hele week, dor ku pordon ta forma parti di e mensahe aki Den transkurso di e siman nos lo haña e parti aki den dje. Dus pa rumannan sa esaki. Juist. I souiso Chofi i tambe Ricardo lo bai tune in tambe. Dus stay tune pa mayan. Mayan ta un kombinashon. Chofi tambe ta bai join huntu ku Ricardo tambe ta bai join e tema di mayan. Dus mayan ta un combo. Alright. Laga nos baha nos kabes un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta gradisí bo i bo danki, Tata, ku bo por a guia nos den e tema. Señor, nos a siña, Señor, avenochi kuantu nos tin mester di Kristu Hesus. Nos a mira, Señor, nos nesesidat. Nos a mira, Señor, kon e angel ta registrá. Pero nos a mira dje banda ku nos tin un akusadó ku tambe ta nota, registrá tur kos ku nos hasi, no pa bon, sino pa e akusá nos pa nos sali. pèrdedó, pa nos no vense, nos no sali komo vensedó i haña bida eterno. Pero e ke pa nos tin parti n'e di dos morto, kual ta e lago di kandela, di kual e tambe lo bai den dje. P'esei, o Dios, ku esaki na mente, yuda nos pa nos tin nos konfiansa i nos fe den Kristu Hesus, pa nos siña dependé di Hesus i pa nos ta skondí bou di su alanan, o Tata. I asina finalmente ora ku nos nòmber pasa den e tribunal i ku nos nòmber wòrdu menshoná, Señor, ku uiteindelijk nos por sali liber i asina ei nos por sali viktorioso huntu ku Hesus i risibí e korona di bida i biba ku Hesus pa eternidat tras di eternidat. Danki Señor, mañan ku poder nos ta kontinuá kompañá nos den esaki nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Amen. Blessings. Te mañan ku Dios su poder. Aha, danki p'e les. Tremendo les, Steve. ah, Steve. Amen. Sí, Danki, danki danki, pa les, danki pa brother. orason. Sí. Amen. Share by goal, share by goal. Yes. Tot morgen. Doei doei. Sí, te mañan ku.